APHLC abitung atum pen pherangke amei ingni ponsi APHLC ameiphu IAS retire J.I. Kathar ahin pen Assam Governor, Assam Chief Minister lapen ke Assam Legislative Assembly a-Speaker atum aphan kachiningri pidopon. MLA Bidya Sing Engleng aphan Assam Legislative Assembly pen expel serak nangji lapen ke Assam Legislative Assembly pen MLA Bidya Sing Engleng aphan MLA akam pen expel serak nangji pusi IAS retire J.I. Kathar ahin pen kachiningri pidopon. Dolamara pen Moses Terang nangkelo abirta. News Desk Report, All India 24/7 News. Governor akehai, lapen Chief Minister akehai, lapen ke Assam Legislative Assembly a-Speaker akehai aphan chiningrilo, Bidya Sing Engleng aphan Assam Legislative Assembly pen expel serak nangji, MLA akam pen expel serak nangji. Pupe de itum nong kejunlo. Lasi nanglitum aphan laso alam than nangkoklo, pen rat atum aphan ta pachini nangkoklo, nelitum APHLC pen.